Li ah ka rel lai i a tawi tete si ko lai. A pakhatnak cu Marka dal kua caang hranak, Markua, Marka dal kua caang hranak. A nawl cu an zulh, sihmanhsehlaw anmah le anmah cu an i ceih i thihnak in thawh timi hi a sullam zeidah a si e an ti. Thihnak in thawh timi hi a sullam zeidah a si e an ti. Cun a pahnihnak cu Luka dal 20 le dal li, caang 40, caang ruk le caang 40 le caang sarih, Luka dal 20 le dal li, 46 le 47 kha ka rak rel lai. Annih cu a thawh hna i Messiah nih cun sifahnak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem khua in i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai. Sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kha kong kha Jerusalem in i thawk in vawleicung khuazakip ah chim a si lai. Cun Johan dal 13 caang 18nak Bin ka rak rel lai. Johan dal 13 caang 18nak bi zawn kha. Sihmanhsehlaw ka rawl a eimi kha ka ral ah aa cang tiah Cathiang nih a timi kha a tlin awk a herh. Sihmanhsehlaw ka rawl a eimi kha ka ral ah aa cang tiah Cathiang nih a timi kha a tlin awk a herh. Cun a donghnak cu Peter cakuat pakhatnak dal khat caang thumnak, Peter cakuat pakhat nak dal khat caang thumnak kha ka rak rel lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nuntharnak a kan pek. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat. Nuntharnak Jesuh Khrih a thih le a thawhṭhannak nih nuntharnak a kan pek i kannih cu ruahchannak nung in kan khat. Caan hman kan thiam ngai. Voidang bantuk khan pulpit cungin pakhat hnu pakhat tipil ingmi kha au i certificate pek a si lai i chun nitlak pei kan i pum ko lai hi tiah ka ti nain ṭhutnak te ah caan kan hmang i kan thiam tuk kaa lawm hringhran. A luanciami zarhthumnak ah khan Siapeng nih kan chat secretary nih hin phone a rak ka chawnh i speaker kha ka on i ka pawngah ka fanu a hniangnu kha um i kan i chawnh a dih khan ka pa phungchim an in thiah i kaa lawm tuk ka ra ve lai a ti. I cucaah cun tuzing thawngṭha chim caan ka hmuhmi hi keimah lawng si lo ka fale zong ka chungkhar dihlak zong an i lawm dih ti kha ka hun chim ta. Nihin 2022 thawhṭhannak ni a master bikmi hmunkhat te ah kan i pumhnak ah HBC chungtel chungin pension a lami upa bik na si cu ta tiah dawtnak te he thawngṭha cim caan an ka hoih i kaa lawm. Cu lawng a si lo, pension ka lak lio zongah Khrihfabu pi in laksawng zong nan ka pek i pumpak te zong in laksawng a ka pemi nan cungah lunglawmhnak ka ngei ko ti kha hika hin ka hun chim. Kannih hi Kan umnak hi kan inn hi Awṭupin Cawbuk sang Cawbuk sang aa thawknak inn hnihnak khi kan inn a si. I ka ruahmi cu kan pastor te zong nih hin Cawbuk sang ti cu an kan philh pah ṭheo lai ti khin ka ruah i asinain Cawbuk sang a ummi zong a kan philh lotu kan pastor te le Khrihfabu pi nan cungah hin kan chungkhar dihlak in kan i lawm tuk ti kha ka hun chap ṭhan. Covid lio ah khan Reverend Dr. Ceu Ham le kan senior Reverend Dr. Thawng Pa ṭhalo tein an zaw ve. Bethlehem Cawbuk biakinn ah kan i hmu i thi khalo hna tiah ka vun ti hna i thawngpa cu a khuaruahhar. Chiat maw kan serh hnga ti hrawng khin. Asinain Reverend Dr. Ceu Ham cu a thluak rak tli kaw. Covid kan zawt i kan thih lo kha a chim duhmi a si tiah a ti i a kan thi deng taktak ko dengmang te si tiah a ti i ka hei timi hna cu kei zong ka zaw i ka thi deng taktak ve. Hei thi ning law mithi vialte lakah a muichia bik ka si men lai ka ti hna i pulluat kan si ko hih ka hei ti hna i cucu kan vai capo hna. Thlakhat le zarhhnih chung sam zong meh awk ṭha lo. Ka hmuarhmul ka ka hmul, a rang he a nak he saupi in an hung um. Ka phei le ka tanpawr le ka ngal an i tia. Ka khukbo pakhat lawnglawng hi a tangmi khi si. Ka si khah kho men ti lai lo ti khi ka lung ah a um nain asinain Pathian nih a kan umpi cio i cheukhat damnak kan hmu ṭhan cio. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu pathum Peter le James le Johan a auh hna. Caan sau lo dingin kaa zuam lai. Ahohmanh ngutchiat si lai. Peter le James le Johan kha aa kalpi hna i Caesarea Philippi khua pawng i tlang ah an kai. A zultu nih an zoh ko lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu a muihmai aa thleng i a thilpuan kha an rang i a tleu in an tleu. Tlang cungin an ṭum pah ah khan Jesuh Khrih nih a zultu a chimhmi hna cu hi nan hmuhmi thil hi thihnak in thawhter ka si ṭhan hlan cu ahohmanh chim hna hlah u tiah a ti hna. A bia cu an ngaih e an ti. Asinain thihnak in thawh timi hi a sullam zeidah a si e tiah anmah le anmah kha an i ceih. A zultu pathum hna hi Judah mi an si. Judah mi hna nih cun thih hnuah thawhṭhan nunnak a um ko ti cu an zumhmi a si. Sihmanhsehlaw thihnak in thawh timi hi a sullam zeidah a si ee? Zeicahdah ka thi lai ka tho ṭhan lai tiah a ti colh ti kha annih an ruahmi cu si. Judah mi hna nih thi hnu thawhṭhannak an zumh ning cu pumpak in a pikpak in kan tho ṭhan lai lo. A bu in kan miphun ningpi in nikhat te ah kan tho ṭhan lai ti kha an zumhmi a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a thihnak le a thawhṭhannak a chimmi hi bupi in hmunkhat i thi i thawhṭhan si loin pumpak thihnak thawhṭhannak tu kha Jesuh Khrih a tuar a inmi a si. Kan Baibal ca zongah Jesuh Khrih cawnpiaknak cu thih thawhṭhannak ti hi a bu in hmunkhat te ah va thawh ṭhan si loin pumpak thihnak thawhṭhannak tu hi Jesuh Khrih i a cawnpiakmi hi si a dawh deuh tiah an ti. Thawngṭha Luke cauk chungah Dr. Luke nih Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnuah a zultu sinah aa lang i a chimmi bia hna cu annih cu a thawh hna i Messiah nih thihnak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihthiamnak le sual ngaihchihnak kong kha Jerusalem in i thawk in miphun vialte sinah chim a si lai, tiah a ti hna. Barclay hrilhfiah cauk nih cun nithum timi hi a nithum thengtheng kha a chim duhmi a si lo a ti. Judah mi hna nih mithi an ngeih tikah kha mithi kha ruak an vui i thlan ah an i thumnak ni ah zihmui an i put i thlan ah an va kal i kha mithi kha zihmui ṭha te an thuh dih hnuah thlankhar kha fek tein an khar i hun ṭhan ti lo dingin an tuah. Cu hnu cun Judah mi hna nih thlan ah va kal in thlan ven phung a si lo tiah an zumh ning le an tuah ning a si. Cucaah Jesuh Khrih nih nithumnak ni ah nithum hnu ah a timi hi Judah mi hna ruak nan i vui i an nithumnak i ruak nan va ven i zihmui thu i nan va kal ah khan kei cu ka rak tho ṭhan cang lai, nan ka hmu ti lai lo ti kha Jesuh Khrih chim duhmi tu a si tiin a ṭial. Jesuh Khrih nih Messiah nih cun sifahnak kha a in lai, asinain a tho ṭhan lai. A chim duhmi cu an ka thah lai, asinain ka tho ṭhan lai ti kha a si. Tuar innak le thawhṭhannak hi ṭhen awk an ṭha lo. Thihnak tuar innak le thawhṭhannak hi ṭhen awk an ṭha lo. Cucu Jesuh Khrih nih khaka khan a chim duhmi taktak a si an ti. Tuar innak le thawhṭhannak nih Jesuh Khrih kha sunparnak a pek ti a si. Tuar innak le thawhṭhannak nih Jesuh Khrih kha sunparnak a pek. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih siangpahrang vialte lak i siangpahrang a sinak cu a thihnak le a thawhṭhannak nih khan sunparnak an pek caah Jesuh Khrih cu vawlei cungah siangpahrang vialte lakah siangpahrang cungnung bik a si ti kha cucu Khrihfa kan zumh ning a si. Cu bantukin kan rampi nih sunparnak a hmuh khawh nakhnga kan fanau vialte harnak a phunphun ing in ti le rawl zong ṭha ṭhin ei lo ding loin an caan le an fim an thiamnak an pum an i pe i cucu kan ram nih sunparnak a hmuhnak hnga ding caah tuar innak a phunphun an huahmi kha a si. Tuar innak um loin kan ram sunparnak kan hmu kho lai lo. Cucaah thlacamtu nih a cam bantuk khan pumpak in siseh, Khrihfabu a bu in kan i pumhnak ah siseh, kan ram nih sunparnak a hmuh khawh nakhnga kan fanau vialte kan thlacamnak hna kan telh hna i kan philh hna lo awk a si. Johan dal 13 caang 18nak i bi kan relmi kha ka rawl a eimi kha ka ral ah aa cang timi cathiang hi a tlin awk a herh a ti i cu ka rawl a eimi kha ka ral ah aa cang timi cathiang kha Salm 41 caang kuanak kha a si. Ka hawi ṭha bik, ka zumh bikmi rawl a ka hrawng lengmangmi hmanh kha ka ral ah aa cang a ti. Ka hawi ṭha bik, ka zumh bikmi rawl a ka hrawng lengmangmi hmanh kha ka ral ah aa cang tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawleicung a nun lioah kawi 12 aa tlaih hna. Kawi ṭha 12 aa tlaih hna. Kum thum chung tiding rawl ei ṭi, kum thum chung hmunkhat ah khual an tlawng i thawngṭha bia an chim. Sihmanhsehlaw 12 chung i pakhat pa nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu a rawi. Kan ram kan kawi ṭha pawl nih April ninga ah tualleng a kai lio ah kum li ngakchia pate cu hriam le nam he an tlaih i an kalpi. Ni 12 a luan cang. Hi ngakchia pate a thawng hi theih a si ti lo. Kawi ṭha pawl nih ngakchia kum li pate kha ti le rawl ṭha tein an pe ko hnga maw? Mitku vuai tein an ihter ko hnga maw? Ṭha tein an zohkhenh ko hnga maw ti cu ruahchan awk a um lo. Ukraine ram hi Soviet Russia ram chungin aa ṭhen i amah tein aa uk i a dirmi ram pakhat a si. Asinain Ukraine inn le lo, hmun le hma vialte vutcaam ah a cantertu cu lamhlapi ram an si lo i inn le pa Russia an si. Inn le pa chiatṭhat aa hrawm dingmi Russia nih Ukraine cu an inn le an lo, an hmunhma vialte vutcaam ah a ser dih. Lam ah amah tein a kal komi Ukraine minung hna kha ralkap nih an kah hna i an ruak, an mithmaan an ṭhiangṭhunh, ngakchia an tunu, an sehbing le an mawṭaw cu lam ah aa pharh dih. Kan Lai phungthluk ah a e nih an ek i a hnawt nih an hnawh timi a um. Russia nih a ek a ek i vawleicung ram tampi i bawm in Russia zun le ek cu nihin ni ah rethei ngai in an hnawh cuahmah, an ruh cuahmah lio a si. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun India le Taluk nih cun Russia cu na palh ti zong an ti duh lo. Cu lawng si loin Russia ek zong hnawh an i tim fawn lo. Cu bantuk ruahnak lungput a ngeimi ram. Asinain cu lakah cun Japan Wunci pa Poland ram ah meeting a va kai i meeting an dih i a kiar ah Poland ram i Ukraine ralzaam minung pakul kha Japan ram ah cawm le ken dingin minung pakul aa tlunpi hna an ti. Cucu minung le minung a si lomi ruahnak lungthin a umtu ning le a kal ning a si. CCU ah ralzaam chiah an si. Ihphah puan an ngei lo ti a si, thawh cio u ti kha a si. Kan si khawh tawk, kan hei thawh cio hna. Khalak ah khan committee chungtel pakhat nih puan a rak petu hna chungkhar nih cheukhat an pekmi hi anmah nih an hman duh ti lomi an pekmi aa tel ko rua a ti. Ralzaam zohkhenhnak a si. Kanmah nih kan hman duh ti lomi puan hna kan hawikom a harmi va pek lungput cu Khrihfa kan sinak ah cucu zei bantuk khi dah a si hnga ti kha ka lung ah a um. Mi cheukhat cu mah caah a ngei ko nain misifak a harmi pek awk a ngei lomi um a si ṭheo tawn. Kanmah caah cun kan ngei ko hna. Sihmanhsehlaw sifak a har deuhmi, a herhmi va zohkhenhnak ah pek awk a ngei lomi kan um i cu bantukin phaisa hmuhnak, phaisa luhnak a ngei ko nain cheuhra cheukhat le thawhlawm pek awk a ngei lomi um sual a foi. A taktak ti ahcun kan cheuhra cheukhat le kan thawhlawm hna nakin kan nunnak hi Pathian nih a kan pekmi nunnak damnak hi a let tam tuk in a man a sunglawi deuhmi Pathian pekmi a si. Hmuhnak kan ngei ko hna cheukhat. Sinain cheuhra cheukhat thawhlawm pek awk a ngei lomi um sualmi kan um nakhnga lo Pathian nih damnak le nunnak ṭhawnnak a kan pekmi hi a sunglawi tuk dawkaw ti hi cucu Khrihfa kan sinak ah kan philh sual nakhnga lo a biapi ngai. Cun Jesuh Khrih nih Messiah nih sifahnak a in lai i nithumnak ah a tho ṭhan lai a ti hnu a ti hnu ah a peh rihmi cu cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem in i thawk in miphun vialte sinah chim a si lai a ti. Khrih thihnak le thawhṭhannak nih a kan cawnpiak duhmi cu ka thi lai i ka tho ṭhan te lai ti tiang lawng a si lo. Ka thi lai i amah zumbu te ka nun ahcun ka thi lai i ka tho ṭhan te lai ti tiang lawng khi si loin Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak nih a kan cawnpiak duhmi cu sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak a si. Pumpak cio in sual ngaihchih awk a ngei lomi cu hohmanh kan um lai lo. Sual ngaihchih awk a ngeimi lawngte kan si hna. Cucaah Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak nih hin a kan cawnpiak duhmi cu sual ngaihchihnak le kan inn kan pa chakthlang fanu fapa hna ngaihthiamnak kha cucu thihnak thawhṭhannak nih a kan cawnpiak duhmi a si ti kha cucu kan Baibal ca kan hmuhmi a si. Kan rel cangmi Peter cakuat pakhatnak dal khat caang thum ah khan zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhnak khan nunnak thar a kan pek a ti. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat tiah Peter cakuat pakhat chungah kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih an tlaih zan ah Peter zong cu Galilee ram mi na si. Jesuh Khrih sinah aa tel i Jesuh Khrih hnuzul na si kan in hmuh ko an ti. Asinain Peter nih tlaih i hrem le thah a ṭih caah aa pheh i voi thum tiang Jesuh nan timi pa hi ka hngal bal lo tiah voi thum tiang aa pheh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak nih kan tlangtar bantukin Peter cu ṭhawnnak le ralṭhatnak a simi nuntharnak kha a pek caah thihnak le harnak zong ṭih ti loin Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak thawngṭha le sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak thawngṭha cu a chim a phuan i Rom khua ah a bitaling in vailam ah an thah ti kha cucu Peter Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak nih a nun a thlen i thihnak harnak kha ṭih ti loin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in Jesuh Khrih a thih le a thawhṭhannak thawngṭha le sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak thawngṭha cu a phuan i kan Bawipa Jesuh Khrih bantukin vailam ah a ding tein kei cu kah awkah kaa tlak lo. Ka bitteling in vailam cungah ka that ko u tiah a ti hna i cuticun Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak nih Peter cu a nunnak a thlen i tha le zaang nuntharnak le ruahchannak a pek. Kannih vialte kan innchungkhar khar cio ah nu le pa nih thihtakmi, kaltakmi, tantakmi chungkhar kan um hna lai. Nupi le thihtakmi vale hna, vale nih thihtakmi nupi le hna, fanu fapa nih thihtakmi nu le pa hna, u le nau nih thihtakmi chungkhar hna kan um cio hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thih i a thawhṭhannak nih hin nunnak thar kan pe cio sehlaw a nungmi ruahchannak he hmailei ah kar kan hlan khawh nakhnga kan bawm seh. Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak cu nunnak thar a kan pe i ruahchannak he a nungmi ruahchannak he hmailei karhlannak ding caah Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak cu a si ti kha cucu kan thawngṭha nih kan Baibal ca nih a kan cawnpiak duhmi a si.